kuj tseem zoo kawg nkaus li ne yom. Twb los txog puag tom ib tag kis no twb yuav txoj kev ncaim mus rau puag pem zos thiab. Tod kuj tshuav ib nyuag qho deb tsawv thiab. Peb kuj los rau pem zos Nab Thuam hnub no na. Tab tom sawv kev los pais rau pem zos Nab Thuam, los pem zos Nab Thuam ces yuav los ua ib pluag noj rau pem zos Nab Thuam, tsa qhov sawv kev li ntawd yuav mus ua kwv Lauj Tshoob thiab li no. Yuav mus ua kwv Lauj Tshoob rau puag pem Xam Lwm Xoj no thiab. Tag los ces yog tau tham tham tso rau saum huab saum cua los yog rau saum YouTube no rau peb sawv daws saib ua ke thiab. Nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws kuj muaj ib co kuj xav xav pom thiab kuj tos tos thiab. Nim no ces yuav pais tiag na, hnub no ces kuj los rau zos Nab Thuam ua me ntsis ib pluag mov noj thiab tsa qhov sawv kev mus kwv tij sib tham thiab. Tag kis ces yog hnub uas peb yuav sawv kev mus pem Xam Lwm tiag. Kev no mas lawv kho lawv no mas ncaj zoo zoo li no, zoo zoo khiav tsheb lawm. Li no ces kwv Koob thiab dab cuab peb peb leeg peb kuj caij rau, peb kuj caij lub Hyundai no yom. Lub Hyundai no ces yuav tsav coj mus tso rau pem Nab Thuam na. Rau qhov tias peb los ntawm no los peb kuj peb leeg thiab ho khoom no ntau, yuav khoom coj mus ib pliag yuav ua hauj lwm pem Nab Thuam thiab ces yuav khoom no ntau thiab ces tsheb tsis muaj tsheb thauj ces thiaj li muab lub Hyundai no tsav los thauj khoom los thiab. Tsav los coj mus nres pem Nab Thuam thiab noj tshoob los ces mam li rov qab tsav tuaj rau puag nram chaw nyob, puag nram Tsis Kij nkawd chaw nyob nram Vias ntawm no. Caum peb mus ua ke na. Tau ntev kawg nkaus li lawm thiab tsis tau mus pem lub zos Nab Thuam thiab. Thiaj li thaum kwv Lauj thiab dab cuab thiab kwv Koob peb mus rau pem Xam Lwm, pem Xam Khuam, tsis yog Xam Lwm, pem Xeev los ces cia li los rau puag nram Vias ntawm no ces cia li mus rau nram Vias ces tsis laib dua pais pem tsev li lawm. Tau ob hlis ntau ces haj peb hlis thiab tsis tau mus pem zos Nab Thuam li, rov qab mus pem zos Nab Thuam dua. Nco tsev thiab nco lub zos Nab Thuam kiag li thiab. Yog mus txog puag pem mam rov qab tso rau peb saib dua. Kuv tam no txog ze kev ncaim mus rau pem zos lawm, txog no ces Ntxawm Kij kuj tseem mus yuav ib qho khoom thiab. Ntxawm Kij kuj tseem mus yuav ib ob peb lub nqaij thiab mus ua noj pem zos Nab Thuam thiab. Peb kuj los txog ntawm tab laj Paj Thuam. Qhov no ces peb nyob pem zos Nab Thuam ces peb yeej tuaj tas li. Peb nyob pem zos Nab Thuam ces peb tuaj yuav khoom los tuaj yuav khoom noj khoom siv nram no tas li na. Kuj yuav tuaj yuav ntawm lub tab laj no thiab kuj mus rau tom tab laj Paj Xas thiab. Lub tab laj no mas nws tsis tshua loj heev na yom, nws nyob no ntawm no ces kuj tsis tshua loj tab sis mas nyob rau tom tab laj Paj Xas ntawd ces nws kuj ib nyuag loj zog no. Ntxawm Kij kuj tseem pais yuav nqaij puag tom no. Peb kuj los nres nyob no tos thiab ces tshav tshav kub thiab sov sov ces kuv kuj nqis los nyob hauv no sov dhau. Nyob saum tsheb ces peb caij no ntaiv ces es tsis tshua zoo thiab, yeej muaj es thiab tab sis mas es tsis tshua zoo ces kuv nqis los nyob no. Nres tsheb no, dab cuab thiab kwv Koob nkawd kuj tseem nyob saud. Nyob saud sov sov kawg nkaus kuv nyob tsis tau li thiab nyob sab ntawd tab tom tim tshav kub ces tshav kub nyob tsis tau. Thiab kuj pais tod pais nrog iab me, pais nrog me nqa zaub nqa khoom tod los thiab. Ntawm no ces nqaij npuas kim kim kawg nkaus li thiab no. Nqaij kim kim ces tej zaum no khoom yuav kim thiab. Los peb kuj los ze no, ib pliag zoj no peb mus txog puag tod mas tsom duab dua thiab tsom duab li no ntej. Thiab peb mus yuav khoom thiab thiaj yuav mam li tsom duab mus rau pem zos Nab Thuam thiab na. Yuav me ntsis khoom ntawm tab laj no ces yuav laib khoom no ces yuav tawm pais na, yuav tawm pais puag pem Nab Thuam. Pais no rau puag tom kev ncaim mus Nab Thuam ces kuj ib pab mam li ntawm tsib rau lav ntawd no na, pab mam tsib rau lav ntawd no ces txog kev ncaim mus pem Nab Thuam lawm. Tod ces ze, Txiv Kij lawv kuj tawm ua ntej ntawd. Dab cuab tseem mus yuav ib lub tshuaj ntxuav muag ib yam kwv Koob yuav thiab no, kwv Koob kuj mus yuav ib lub tshuaj ntxuav muag tid ces dab cuab kuj pom kwv Koob yuav ces dab cuab tias dab cuab mus yuav ib lub thiab no, dab cuab mus yuav ib lub tshuaj ntxuav muag tid. Dab cuab yuav lub tshuaj ntxuav muag los ces peb pais. Zoj no khov yog, Tej teb los puag tod los txog nram no twb tsis ya tej zaum khov kawg nkaus li thiab. Tuaj los ces peb mus rau zos Nab Thuais, peb mus ciaj pem zos Nab Thuais. Deb kawg nkaus rov qab los txog ntawm lub tab laj Pab Thuais no thiab, mus rau pem zos Nab Thuais dua thiab. Ncaim mus pem Nab Thuais, Txiv Kij lawv twb paws ntej lawm. Ua yus, thawv li thawv, thawv li thawv xwb lauj. Koj yuav tsi koob? Ces nyob kiag tom no. Txog no ces kwv Koob kuj tias, kwv Koob yuav ntaub npog qhov ncauj rau no. Koob tseem yuav ntaub npog qhov ncauj no. Pais yuav no tso. Pais yuav. Dab Cuab thiab kwv Koob los yuav ntaub npog qhov ncauj pem. Peb yuav ntaub npog qhov ncauj ces peb yuav tawm mus puag pem Nab Thuais. Hais peb los txog kev ncaim Nab Thuais lawm thiab lauj, yuav qab mus pem zos thiab lauj, qab mus puag pem yus lub zos lawm. Loj dhau. Loj tiag tiag. Yam. Ib cas ib pob? Pab kaum phav. Nkawd yuav ntaub npog qhov ncauj los ces peb mus puag pem Nab Thuais, nrog peb mus Nab Thuais ke. Ntev kawg tsis tau mus pem Nab Thuais li thiab. Ob hnub no ntshe kev ntshe yuav thawv heev lauj. Kev mus pem Nab Thuais lam zoo yam qhov no mas ntshe cas zoo heev, tab sis yav pem ces, yav pem Nab Thuais ces kev nce nce toj ntxhab ntxhab ces thiab ntuj los los nag ces kev phem phem lawm. Qhov no ces twb yog qhov kev zoo tshaj plaws mus pem Nab Thuais. Yav puag pem ces yav phem, co co, thawv thawv ces kev phem ces thawv thawv kawg nkaus li. No ces Nplog kuj, yav no Nplog cog ntoo yas ntau ntau kawg, cog ntoo yas raws dab ntub kev no mas txias txias kawg nkaus li. Lam zoo no mas laj mus tiag. Kev yav pem, kev phem cog ntoo yas no txias kawg, txoj kev no ntoo yas ntim tag no. Lawv cov ntoo yas no nkaus tib co qaim qaim, ntxim li yuav vau yuav vau na. Pem no, txoj kev pem zos Nab Thuais no, txoj kev los no rov qab los txog zos Nab Thuais. Thav mab xaj hav zoov ntsuab xiab xiab li no. Cov yus nyob tsheb no kev, nyob tsheb no thawv thawv thiab ces saum huab tsis laib zoo li peb saib li na. Saib kev thav mab xaj roob hav ces thaiv tag li no li. los nag ces ntes phem kawg nkaus li, thawv tshaj plaws li. Thiab yog ob peb hnub no rau kiag lub hli no ces ntuj ho tshav lub hli no, ho tias nplej siav lawm ces yeej txog lub caij ntuj quaj lawm thiab. Ntuj tshav ces lawv kuj hlais nplej zog ces kuj tsis los nag ces kev kuj ib nyuag qhais zog lawm. Tab sis tom kev av no ces thaum tshav kub ces nco nco pam los nag ces nkaus nthi, tshav kub thiab ces nco paj lug xwb. Peb txoj kev no ces mus raws tus dej thiab na, peb txoj kev no raws tus dej no thua thiab. Peb lub zos ces hu raws yam tus dej thiab. Tus dej ces nyob hauv qab kev no, hauv qab kev no, txoj kev ces nyob saum no mus raws dej no puag pem peb zos xwb. Raws dej no mus ti nkaus puag pem zos. Kev ces phem tiag tiag li. Rau peb mus ke rau pem zos no thua, ke rau pem puag pem zos no thua. Cov qos no, cov qos no kuj zoo kawg, cov qos no, cov qos no yog Aib Liaj thaiv cov, Aib Liaj thaiv lawv tuaj ua teb qos deb tshaj plaws li thiab. Tsis muaj chaw ua teb qos li, ua teb qos puag nram ub no li thiab, yuav ti nram Nplog li thiab. Aib Liaj thaiv cov thiab. Ib qho me ntawm no los rau thaj me ntawm no ces kuj yog kwv Cas li, kwv Cas kuj ua no los rau thaj pem no. Thaj pem no zoo kawg, ob peb hnub thaum peb tuaj pais ntawd ces tseem me me. Thaum peb tuaj pais ntawd ces nplej twb tsis tau siav, nplej twb tsis tau txhawv, nplej tseem me me. Los mus xav no tuaj pais nplej twb siav lawm, twb hlais nplej twb yuav tag li rov qab los txog. Kev phem tiag tiag, kev fab tiag tiag li. Nroj ces mas tuaj tom ntug kev tuaj ces npog kev tag li, tshuav kiag qhov tsheb mus mus xwb. Thiab kev phem kawg nkaus li, ntuj los nag loj loj kawg ces muab tej av lawv txhub no kuav pais tag li, thawv thawv phem phem no xwb. Tej qhov kev tiaj, kev tiaj yam qhov no ces thiaj nyuag qhais zog, thiab ntuj los nag loj los tsis tau thiaj li kuav tsis tshua laib, ces thiaj nyuag li tseem zoo zog xwb. Qhov kev ntxhab thiab kev ncig toj ces dej muab av tshoob tag kev phem tshaj plaws. Tus dej, dej nyob hauv no, tus dej no thaum no mas phem phem kawg nkaus thiab. No nws ua pob zeb, ua pob zeb loj loj ua phem phem tshaj plaws no. Mus txog rau yav kiag puag pem zos, txog kiag yav pem zos ces kuj zoo thiab. Nws kuj ua yav yuav txog nram Nplog, txog nram Nplog no ces yav nruab nrab no los yav nruab nrab no ces ua pob zeb, ua pob zeb no loj loj phem phem. Dej ces ntws puag hauv tej qab zeb, lub caij ntuj quas ces twb tsis tshua pom dej thiab. Ho nyob kiag rau yav puag nram Nplog ces nws kuj ho ua dej zoo thiab, ua av mos kuj tsis muaj pob zeb, dej zoo thiab. Yav nruab nrab ces thiaj phem, mus txog kiag yav pem zos ces ho zoo thiab. Ho yav toj dhau plaws zos ntawd puag pem ub, yav puag pem ub ces kuj rov qab ua pob zeb phem phem rau puag pem tej hav zoov thiab. Thawv thawv li, thawv thawv li ces tsom duab ces co li co lam saib. Lawv coj pem no twb ntau tag os. Rov qab zog no ces liaj no ces twb siav siav lawm ib co ces lawv twb ntau tag. Qhov ntau tag nrho. Tib plig zog twb rov qab txog 30 dua lawm, rov qab txog 30. Ua tsis lawv dab tsi li thiab. Dhau plaws hav liaj los mus ces Nab Thuais lawm na. Hauv zos no kev tsis tshua pem, no tiaj tiaj, pua ib nyuag zoo zog kev tsis tshua pem. Rov qab los txog yus lub zos. Txog yus lub zos yus ib txwm nyob nyob. Ces yus pub ntawm 56. 56 los? Nqe no pais nram tsev, yuav txog tsev thiab. Los txog no txawv tshaj plaws li. Na ub, kev phem tiag tiag yus mus cab hauv no. Txoj kev mus nram peb tsev phem mus no. Txaj npoj npoo kiag los. Khum koob tag li. Ua kev zoo ntshai dhau. Pais daib npaum xwb os. Zoo nkaus twb tsis zoo yog txoj kev mus teb thiab ntuj. Ntuj los nag loj dhau. Ua yus, ua yus. Kiag tsev ne, los txog kiag tsev zos Nab Thuais no lawm. Peb zos Nab Thuais me nyuam yaus coob coob nkauj hab. Nyuam yaus ces coob tshaj plaws no, ntawm keb yuav lawv cov qhob noom no faib rau nyuam yaus noj. Yus tsis paub khwv nyiaj tsis muaj twb tsis laib nyiaj thiab ces twb yuav tsis laib dab tsi coj los rau cov me nyuam yaus no sawv daws thiab. Kuv ces twb yuav tsis laib ib qho dab tsi no coj lawv thiab. Kuv hais li hais pob ntoo xwb seb muaj zoo niam zoo txiv li no na me ntxawg. Pob tw me nyuam no ces kuv hais tsis laib. Pheej nws mas ua zoo nraug tshaj plaws rau khau tas dub. Nws yog, koj zoo nraug los rau khau tas dub na. Koj puas nrog peb mus? Koj puas nrog peb mus noj tshoob? Tsis pais los? Koj tsis mus. Peb cov kwv tij cov me nyuam mas coob tshaj plaws li. Koj li cov thiab Maiv Lis thiab, cov me nyuam thiab. Pab nqa qhob noom mus faib pug. Nyuam yaus mas coob tiag tiag. Nej cov tsis hu los kuv tsis paub cia li os. Paub tias hnub no yog txog hnub nej los ces tu vaj tu tsev tos nej no xwb os. Puag qhov no ces Koob lawv sawv daws kuj sib pab ua laib, muab puag qhov no ua lab npias daim dav no xis nyob kawg li lawm. Pab tom tsev, pab no tom tsev, saib tsev zoo cas li thiab lauj. Kawg nkaus li tsis tau los tsev li thiab. Los tsis tau txog tsev li. Saib tsev no. Hu, me muab kam haus dej ntawm tib si lawm. Mus dai tib tus me es ni na. Rov qab los txog tsev txawv tiag tiag. Mus deb rov qab los txog tsev txawv tshaj plaws li. Peb tsev pem Nab Thuas ces zoo no xwb. Tsev pem Nab Thuas no ces nyob li no xwb na, qab vaj tsib taug ces nyob li no yug qaib yug os, ub no thiab ces zoo nkaus li kuj ho qias neeg muaj qaib muaj os ces zoo no xwb na. Ho ua cas li los txog pem tsev cas xyoo no tej av no qawj tag li. Ntuj los nag loj tshaj plaws li thiab. Mus tau ob peb hlis no nrad los txawv tshaj plaws li thiab no. Lub tsev pem Nab Thuas ces zoo no xwb. Yus lub tsev ces tsev zoo nkaus lub cooj qaib qab doj qab de xwb, tab sis mas yog yus lub tsev ces zoo nkaus li yus kuj nco nco thiab. Ces ntawd ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws kuj caum caum saib kuv los txog lub sij hawm no thiab kuj tsom tsom duab puag nram kev yam ntawd thiab los txog pem zos Nab Thuas no lawm. Tsom tsom duab li no rau peb saib ua ke na. Vam thiab cia siab tias nej yuav txhob txhawb nqa kuv mus ntxiv thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Mam sib ntsib dua na.